Аһаҕастык диэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн студиябытыгар кэллэ быыһыыр сулууспа салайааччыта Иннокентий Михайлович Андросов. Иннокентий Михайлович, дорообо. Үтүө күнүнэн. Оттон бу ыйытыыны хайаан да биэрэхтээн буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэх оттон эн быыһыыр сулууспа буолбакка эрдэ оттон Өлүөнэ тардыытын уга салтатыгар үлэлээн, халайааччы быһыытынан үлэлээн турардааххын. Онутон дьылбыт дьэ хайдах кэллэний, бу кыһыммыт хайдах кэлэн эрэрий, ону эттээн эмиэ опыттаах киһи билэ көрө истэ сылдьар буолуохтаах. Эрдэлээтэ дуу, хойутаата дуу? Оттон иннэ туох диэн буоллаҕа дии. Хас биирдии саха киһитэ этэргэ дылы тулалыы эйгэни кытта наар алтыһан кэлэбит. Бэйэбит улахан өрүс үрдүгэр олоробут. Тыа дьоно билигин оттон этэргэ дылы муус ылан, мас мастаан, бултаан-алтаан бары айылҕаны кытта алтыһа сылдьабыт. Онон аны Сахабыт сирэ ол үрдээх киэҥ. Этэргэ дылы туундараттан саҕалаан хойуу мастаах тыаларга тиийэнньэнэн Сахабыт сиригэр Ити билгэлээһин даҕаны, ити билигин норуот билгэһиттэрэ бааллар, этиилэрэ хорох үргэ хөп түбэһэр, хороҕор хөп түбэспэт. Күнү-дьылын ууну кэтээн көрө тэрилтэбит борогунуһа эмиэ хороҕор сыыһа-халты буолар. Вот иннинэн оттон сүрдээх уустук хоту дойдуга олоробут. Уустук айылҕалаах, экстремальнай айылҕалаах диэн, тыйыс айылҕалаах. Бу оттон күһүнү көрдөхпүтүнэ, күһүнэ сүрдээх ардахтааһын буолла. Онон бу уу үлэһиттэрэ оттон арааһын бигэргэтэллэрэ буолуо туох диэн бу күһүммүт уулаах тоҥон эрэр сир дойду. Онон бу кэлиҥҥи сылларга хүнньүнэн онтон кураан сылларга олорон кэллибит инньэнэ ити ойуур баһаара сүрдээх элбэх кураан курдук. Онтон дьэ бу күһүн ардаата. Ол аатыттан биһиги сааскы өттүгэр холобура тыалыын үрэн кэбиспэтэҕинэ уонна оттон хаарбыт балай эмит түстэҕинэ уулаах иһин саас буолуон сөп диэн ылыктыахха сөп. Ити биирэ онтон бу хититэ буолбут тыа баһаардара хайаан даҕаны эмиэ бэйэлэрин оруолун оонньуу тоойуохха билигин тыа барыта уу. Хорото кууран эрэ ол гынан бу кэнэҕэс һылы-һыллата баһаар бара турар иннинэн тыыбыт уулаах турар. Иннинэн онтон хааһытан баҕар уулаах буолуо дуу диэн ити арыйдарды түһэн итиэххэ онтон бу күһүҥҥү өттүк буоллаҕына бу ууну кытта үлэлэһэр уонна ити күнү-дьылы уонна тугу ыксаллаах быһыыны кытта сыһыаран этэр буоллахха туох диэн бу муус хаһан туруутун, өрүстэр хаһан туруулара уонна өрүс уута төһө таһымҥа туруутуттан дьэ элбэх суолталаах буолар. Онно ити ааскы өттүгэр холобура сааһы билгэлииргэ бары ону көрөбүт. Төһө үрдүк таһымҥа өрүс томмутай диэн. Ол онтон били төһө муус хабардама үөскүүрэ тутулуктаах. Уонна туох буоллаҕа дии. Уу түһэн-түһэн баран тонноҕуна улуну хаас көтөҕөргө элбэх уу наада харыы иһин буолумтуо иһин буолааччы. Вот онон дьэ ол кэнниттэн били хаар түстэн били хаарбыт төһө уулаах диэн инник туохтар бааллар тэн көрүүлэр истиилэр. Билин де курааннаан ити хүҥү түспэккэ турар гынан баран ини иһиттэн хитиһиннэрэ буолуохтаах диэн оннуттан туоҕа бу халгын температурата бэйэтин ылан эрэр. Ол курдук холобура бу өрүспүт туруутун да көрдөхпүтүнэ оннуттан туох буола муус иһин халаҥааһын арааһа сүүрдү барара буолуо диэн сыаналыыбыт. Вот. Билигин холобура туох диэн бу куоракка Дьокуускай куоракка кини өрүс иһин аттыгар турар буолан бэйэтэ кыра микроклиматтаах буолар. Куоракка хаар суох. Онтон арыйда үөһэ баран айаннаан бардахха иһин тыга хаар сытар холобура. Онон тыл иһин этэбин эти айылҕа бэйэтин көрүнэн дьиһитиһиннэрэ булуй диэн. Онон мин көрдөхпүнэ бу неделя, те неделя курдук хойутаан иһэр курдук гына мана тиһитиһиннэрии диэн этэбин. Оннуттан эһиги үлэҕит буоллааттан дьылы кытта ыкса эбэстээх буолла дьыллуур ыйытын эбиммит да. Туга бу үлэби хамнаспыт бу өрөспүүбүлүкэ быыһыыр сулууспата. Бу этэргэ дылы киэҥ бэһэргэ хаха эрэ тайаан сытар иккиэнэн буолан тыйыс айылҕалаах буолан биһиги олох айылҕа хайта хамсыырынан көрөн да үлэби хамнаспыт бара турар. Тоойуохаттан бу билигин хаамайтан суол-иис суох эбэлэрбит бу тура иликтэр мууспут саҥардыы эбэлэргэ туран эрэр кэмнэрэ буолан дьэ муосталарбыт суохтар иннинэн дьэ хаамай кутталлаах кэмнэр. Ол иһин этэргэ дылы Эмиэ да сэрэтии үлэтэ барар курдук гынан баран, Хайдах эрэ дьон син биир дьалаҕай хостук сыһаннаһар дии. Хэрэтии Мууска үлэтэ тахса. үлэбит биир хайысхата буолла дии. Бары үлэлиибит холобура бу ыксаллаах быһыы майгы хахыһырнаҕа халаата. Итиннэ бу кыра оҥочолорго художественнай инспекция, бу биһиги тэрилтэбит, онон этэргэ дылы ис дьыала министерствота бары дьарыгыра буоллахпыт. Ол гынан баран этэбин бу биһи дьоппут ол айылҕаны кытта биһи бэйэбит билэбит, онон этэргэ да көрөстөһүддэбит диэн онон кыһалҕа элбээбит. Онон ол биһи кыһалҕаларбыт куруутун бу күн-дьыл уларыйарынан кэлэллэр. Холобур, билигин наар дьэ ол кыстыкка бэлэмнэнэн сүүрүү-көтүү, этэргэ дылы, тан муҥхалааһыммыт да киирэр, күөлүйдүөр барабыт, чараас мууска, эбэтэр буоллаҕына улах өрөспүүбүлүкэтин бу эбэлэрбит быһан олороллор. Аҥар-аҥарга иннинэн кэлэргэ барарга элбэх наада баар буолан дьэ дьоннор ити кыһалҕаттан ууга өрүскэ туоруу сатаан киирэннэр, ыксааннар. Оннуттан биллэн турар туох буолуо бу барыта сыана да үрдүк эбэт бу күннэргэ-дьылларга атын туох баа буолла дии кэпсэтиигин бөҕө баран истэ олоробут билэ олоробут иннинэн дьэти бэйэлэрэ нар дьаһана сатыыллар те мин туоруом диэн буолар эбэтэр буоллаҕына арыйда эрдэ баран бултуоха диэн буолар чараас мууска бараннар ити холобура орто халымаа буолла дии бу алтынньы 16 күнүгэр буолбута туох да хаастаах дьоннор кэргэнниилэр бураанынан баран иһэннэр уол чараас мууска түһэннэр хуурум уһулламмыттара. Ону то хомойуох иһин итинник түбэлтэ буола турар холобура бу биһиги Дьокуускайбыт анныгар биллэрээ күн икки үһүс квартал анныгар протокаҕа куорат протокатыгар балыксыт киһи түһэн баран биһи дьоммут тиийэннэр быыһаан таһаарбыттара. Олохтоҥон тугу гынаман көмөҕө наадайбаппын диэн бэйэтэ дьиэтин чугас олорон булуохтаах. Барбыта иннинэн бурдук ирдэбил уонна ыйытыы биһиэхэ киирэ турар. Холобура бу 2023 сылга 1600-тан тахса донесение киирбитэ. Быыһырга хайаапка диэххэ наада. Ону боллаттан биһиги туох хороҕор үрдүттэн түргэнник ириэгирийдибит. Уонна ол биһиги эбээһинэспит. Онтон холобура ыраах эҥин улуустарга иһин баар буоллаҕына оттон үөрэтии ыытыллар. Бу логистикабыт хайтах айаннаан тиийэн быыһыыбыт эбэтэр биһиги улуустардааҕы этэрээттэрбит иһин баран дьонноро баран быыһыахтаахтар. Олору көрөн үөрэтэн бараммыт дьэ туох тан дьайыы оҥоробут диэн, реагирование оҥоробут. Вот. Территория тоһор улахан булан, онно дьон иин тиийбэтэ бар баабыл, а? Тон биһиги туох буоллаҕа дии, бу биһиги куруутун итаата иһирдэргэ да сырыттахпытына, бу бэйэбит Дальний Восток даҕаны регионнарын кытта тэҥнээн көрдөхпүт, оттон биһиги Хахабыт сирэ диэн бу Дьокуускайтан холобура Киевскэйгэ дылы түөрт чаас курдук көтөн тиийэҕин. Сүрдээх улахан киэҥ сир уонна оттон улахан аҥара барыта хайа. Иннинэн буоллаҕына Аны бэлэмнэниэххэ наада. Бэлэмнэниэххэ наада. Булт алта ыраах иргэ баар. Иннинэн дьэ инник быһылааннар тахаллар. Бу холобура былырыын ити сылым иһин биир ахтан ааһыахха наада. Сүүрбэ сыл күһүнүгэр бу баччаларга тэбруна сыланнара өттүгэр бу Алдан өрүс бу Өлүөнэҕэ түһэ сирэ. Бу сааһын даҕаны проблема оҥорбута улахан ити ууга барыыны. Онон бу күһүн өттүгэр иннэттэн кэмарыйда киһи айан буолан булт алт булчуту балыксыты тардар сир. Уонна элбэх киһи кэлэр барар ити Кэбээйи улууһун дьоно Уус Алданнар, Таатталар бары үрүнэ сылдьаллар. Ол онно дьэ элбэх киһилээх бу туохтан быһылааннар буолбуттара. Онон биир кэмҥэ ити Бүлүүгэ итиннэ буолан оттон бастатан туран бу чугас дьонноругар иин үрдээх улахан алдьархай буоллаҕа ити. Оннук ба. Ону дьиҥинэн буоллаҕына оттон ити улахан тыал кэмигэр киирэннэр дьиҥинэн. Вот иннинэн ити быйыл туохтаатыбыт Нам улууһун дьаһалтата көмөлөһөн уонна бу Саха Республикатын правительствота өйөөн наадалаах диэн быйыл Түбэ нэһилиэгэр биһиги этэрээт тэриннибит. Ол онно дьэ бу кэлэ барар дьоннору көрүүгэ-истиигэ онтон интэн үрдүттэн олорон түргэнник дьайыы оҥорон тиийэн дьону быыһыырга диэммит. Онтон билигин бэйэтин көрдөрдө бу туох донесение элбэхтик киирэриннэ. Кыһын буолла даҕаны били айан хуола аһылыннаҕына дьоннор мууһунан айанныыллар уонна кэлэн иһэн массыынан күрүйэр эбэтэр этэргэ дылы буурха бөҕө буолар ол онно түбэһэллэр. Онон ол дьыл дьон дьиҥинэн туох-туохтаахтар билигин тарыйда. сайдыылаах кэмҥэ кэллэхпит дии. Уонна этэргэ дылы бу ситимнэргэ даҕаны уонна бу күнү-дьылы кэтээн көрөр управление сүрдээх үчүгэй билгэлээһиннэри биэрэллэр. Онно тэбии бу норуот билгэһиттэрэ ону истиллиэхтээх уонна ону көрүллүөхтээх. Ол ону көрөр истэр буоллахха оннуттан этэргэ дылы эдэр ыччаттар элбэхтик түбэһэллэр. Үчүгэйдик хайта опытта дьонтон баай опытта дьонтон ыйыталаһан күнү-дьылы үөһэни көрөн, кэтээн көрөн баран Телефоҥҥа да холобур интернеккэ көрдөххө киһин көстөр быта. Көстөр буолла. Холобура тыалы кууһа төһө күүстээҕэ. Оннотон этиэххэ наада. Ити барытын да хөптөөҕү уруйаллар. Оннотон ол этэргэ дылы итиннэ хурулубуттан айылҕабыт бу улаханнык кини тостуларыйбат. Онуттан этээччилэр дии, бу дьэ туох бу комментатордар игин этэ олоробут бүгүн былыта суох күнүн диэппит ардах түһэн турар буолары тэҥин диэн. Ол иһин да бэйэбит дьарыгырар иһин буолубут диир этикин Тарас Лукичинец. Ол иһин буоллаҕына итини көрөллөр эбитэ буоллар, ону онон сирдэтэн кэлиилэрин, барыыларын, бултуулларын, алтыыларын дьаһаналлара буоллар бу маннык элбэх быһалаан буолуо этэ. Холобура, бу эмиэ ааспыт сыл ити сыллааҕы статистикаҕа эмиэ тохтуубут. Холобура, биһиги хэт туун киһини хомуйуох иһин диэххэ наада, ууттан таһаарбыппыт. Вот, бу барыта инник түбэлтэлэргэ түбэспит дьоннор, барыта булт алт били Сааскы кэмҥэ уонна киһи бөҕө хаайтарар уонна инник түбэһэр баалаах Оннотон ити этибин де сааһын күһүнүн өрүспүт били эстэр кэмигэр уонна туу билигин турар кэмигэр кырдьык былдьаһыктаах кэм буоллаҕа дии. Иннинэн били өр баҕайы турар кини онно дьигинэн буоллаҕынаттан олох этиэхтээхпин туох диэн бу транспорт суол министерствота итини көрө олорон һуулуйун бэлэмнээн баран дьэ сылдьыы көҥүллэнэр диэн буолар сырыы Ол көҥүлү тутуһа сатыахтаахпыт. Ону буоллар биһиги ол үксүн бэйэбит барабыт оннуттан биһиги туохтур буоллахпыт. Ол херетер үлэ чэрчитинэн кэпсэтиибэ ыытабыт. Иннэ өрүскэ да киирэн иһин үлэлээһиннэр буолаллар. Билигин арыйда массыына сылдьар буоллаҕына дьонно сылдьыахтаахпыт. Билигин туох ыксалаах быһымайгы ити уопсай подсистемабыт РСЧС подсистематын хүннүнэн хас биирдии киһи төлөпүөнүгэр барытыгар бэриллэр. Автоматически бэриллэр, оннотон тыал түһүүтэ, буурха түһүүтэ, өрүскэ долгун, оннотон улахан баһаардар буоллар туттунун айаны иҥин диэн. Уонна бу муус иин чарааһын туһунан эмиэ бэриллэ турар. Холобур, билигин ити паром иҥин тохтообута, уолун тохтообутун биэрдилэр. Баччыттан сылдьа диэн биэрдилэр. Онон иһин информация билигин Телевизоры да, радионы да иһин истэ сылдьаххына. Телевизорынан да кэлэр, радионан хитимнэринэн кэлэ турар. Дьиҥ-дьиҥинэ. Онтон херетигэ киирэ буоллахыттан биһиги быыһыыр служба биир үлэбит оттон олох сүрүн үлэтэ диэн. Билигин буоллаҕына биһиги туох 11 Дьокуускай куораты хабан 12 оройуоннарга баарбыт. Ол аата 11 бэйэбит анныбытынан этэрээттэрдээхпит. Холобура Тейлор Болохно Орто Халымаҕа Баатаҕайынан, Ытык Күөл, Чурапчы, бу Хоҕуруу өттүбүтүгэр Нерюнгри, Алдан, туохха западнай өттүбүтүн арха өттүбүт олор буоллахпытына Ленскэйгэ, Бүлүү бөлөх оройуоннарга Буһунтарга күүһүрдэн эптибит, Ньурбаҕа, Үөһэ Бүлүүгэ барыларыгар бааллар. Ити дьоннор бутуоттан биһиги үлэбит сүнньүнэн ириэйдэбэй үлэ уонна оттон атын инник хонтуруоллуур тэрилтэлэри кытта туох бииргэ сылдьан патруллааһыннарын барыта ыытабыт. Холобура, бу күннэргэ оттон биһиги бу Дьокуускай уҥуор өттүгэр Өлүөнэ өрүс үрдүгэр олорор нэһилиэктэр оскуолаларыгар оҕолорго бу Дьокуускай куорат улахан оскуолаларыгар уонна тэрилтэлэргэ сылдьаммыт диэксийэҕэ уонна практически көрдөрөбүт. Холобура, киһи оһолго түбэстэҕинэ ону хайтах быыһа көһөбүт диэн бастакы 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 көмөнү оҥорооһун. Холобура, хуол игин абаарыйтай бастакы көмө диэн. Уонна тон ууга эн түспүт киһини таһаардахха хайтах кинини тыын киллэрэн уутун тон түһэрэн быыһыыр инни курдук туохтара манекеҥҥэ барытын көрдөрөн кэпсиибит. Онон. Хайаапка киирэр биһиэхэ кэлэҥҥэ кэпсээн диэн ити билигин оскуолалар үрдээн тириэһингииллэр. Оннук оҕолор эмиэ тахсаллар бу мууска. Уочарат бэрээдэгинэн көрөммүт толоро сатыыбыт. Вот уонна улуустар буоллаҕына бу муус билигин оттон өрүстэрбит хаҥатыы туран эрэллэр иннинэн буоллаҕына дьон өрүскэ киирэн били балыктыыр иин дьоннор бааллар. Дьэ олору кытта өлүү ыытабыт. Муус манан та чараас диэн уонна ыраах барыллыы уһуохтаах диэн уонна памятка биэрэбит хоругунан. Дьэ ол үлэ барыта барар, онон биһиги коллегаларбыт холобура ити республика баһаарынай да сулууспата вот ити кыра оҥочолорго государственнай инспекция эмиэ үлэ ыытар. Онон мин холобура туох диэн этиэм этэ, үлэ хүннүнэн барар диэн. Ити былааннаах үлэбит, ол иһин буоллаҕына тохтолуһу холобура инник сэрэтии үлэтин ыытан иһэбит. Оттон хим биир тоһоҕолоон этиэххэ наада буолаа бат дьоммутугар, эргэбитигэр эрэхтээх буолун диэн оттон хим хайа эрэ түгэҥҥэ оттон ол балыктыы сылдьан дуу хайдах дуу киһи бастаан оттон мууһу көрөн хайдах билиэхтээҕий киирэн көрүөхтээх дуу эбэтэр охсон көрүөхтээх дуу инник курдук хим биир эмиэ сэрэтэр бэйэҕин сэрэтэр туох эмэ баар буоллаҕай хамсааһын хамсаныы Оттон иннэ бурдук диэн этиим. Оттон Муска киирмэҥ диибит гынан баран арааһынай буолуо олоххо. Итиннэ бурдук диэн этиэм. Улахан эбэлэри өрүстэри туоруурга анал көҥүл баар буолла киириллиэхтээх. Мин онно эрдэ киирэн бэйэ кээмэйдээн баран баран диэн олох эппэппин тоҕо инник табыллыбат оннуттан бэйэҕит олоххутун олоххутун куттал үөскэтэҕит. Онтон дьэ бу балыктыыр күөллэргэ билигин ити муҥхалааһын буола турар. Ол туһунан иһитиннэргэ кэллин онтон биллэн турар нэһилиэктэр баһылыктара эбэтэр буоллаҕына бу бөлөҕү аһалайар дьоннор эрдэттэн муус халыҥын онуттан дириҥ сирдэринин барытын билэн көрөн дьоҥҥо хэрити хайаан ыытыахтаахтар. Онуттан механаабар муҥхалааһын эбэтэр илимнээһин да буолар буоллаҕына Хас сантиметр буолуохтаай халыҥ Отон лаппо киһи уйарыгар? Мин ханыахпар хэпте туох 10-15 сантиметр буолуохтаах. Очо биирдэ киирэллэр. Ол гынан отон ола билиниэхэ наада, онтон да кыраҕа киирэн дьэ балыктыы сылдьаллар хэпте. Ону дьону кытта хайаан даҕаны кэпсэтэн бары биир сиргэ тоҕуоруйбакка кэйэн диэн атын кэпсэтиэхэ наада. Тоҕо ити хитимнэргэ эмиэ таххыбыта дии били балыктыы сылдьаннар муус тостон били муҥхаларын иһин түһэрэллэр иҥин баар этэ. Онон дьиҥ-дьиҥинэн бэйэ олоҕун олох диэн биирдэ бэриллэр буолла. Онон хас биирдии киһитин биһинэ сүрдүк өйдүүллэр. Ол өйдөбүлгэ өссө тоһоҕолоон сэрэхтээх буолууга хайаан даҕаны халайар дьоннор нэһилиэктэр баһылыктар иннэ кэпсэтии ыытыахтаахтар. Тоҕо диэххэ инник түбэлтэ буолар буоллаҕына бастакынан онтон кинилэр иһин биир буруйданаллар. Ону хайаан даҕаны өйдүөхтээхтэр диэн. Били таҥара хэрэҕи үһүбүтүй диэбит курдук хайаан даҕаны хэрэхтээх буолуохха наада. Онуттан урукку үлэҕинэн диэххэ дуу, тэһин биир ол үлэҕин көрө-истэ билэ сылдьар буолуохтааххын, баарынайтан аһарбытым, ууга салалтаҕа салайааччынан үлэлээбитин, уу салалтатыгар. Ону то өрүстэрбит кэлиҥҥи бириэмэҕэ хайдахтарый диэн элбэх киһини долгутар буолуохтаах, гидропостар диэн бааллар үлэлииллэр буоллаҕа дии. Ону кэтээн көрөр буоллахха, бу хас да сыл иһигэр Өрүстэрбит уолаллар дуу, эбэтэр элбиир дуу, уута дуу, хайдаҕый уоссайынан? Отонно туох буола эппиэт эмиэ көрүттээх буолуон сөп. Холобура ити биһи айыммыт аты үс ыйды. Онно сорох кэмҥэ туох буолааччы ити халаан уута кэлбитин кэннэ навигация хаалана кэмигэр үрдүк таһымҥа турбаккан хаалааччыбыт. Өрүспүт уута бара аалар. Дьэ ол оннук түбэлтэҕэ холобура күһүҥҥү өттүгэр сүрдээх улахан күчүмэҕэйдэр им буолааччылар. Ол гынан баран туох диэн билигин бу биһиги өрүстэрбитигэр уопсайынан улахан курааннаан улахан проблеманы көрдөрбүт сыл чугаһынан суох. Ол ататын уу стабильно турар, били туох буоллаҕа дии, атмосфераҕа бу уубут эргийиитэнник бара турар. Ол иһиэринэн ардах да түһэн уонна оттон туох буола били иһиригин уларыйан улахан баһаардар кэнниттэн угуттаан уутун киллэрэ турар. Вот. Холобура, хоро дьылларга били хайынын биэстэгин улахан бурдук уу кэлэн паабадак диэн. Уу кэлэн угуттаан барааччы, хорох дьыл була үстэ кэлэн барааччы. Оны иннинэн били ити хаһыттан дьэ көрөн аны икки өрүттэ хорохторунтон бу уу суолунан таһаҕас таһааччылар онно үөрэллэр үрдүк ууга. Биһэттэн ол били хоту таһаҕас таһааһын северный завоз баар буолан баронныгар диэбит уу баар буоларыгар ол гынан элбэх инник хайынын уу хамсыыр буолааны балыгын суох буолар. Вот иннинэн тэтик көрүттээх. Улахан иннэ хамсааһын суох. Холобура баара буолла уу катастрофическай духуа буоллар балайым улахан айдан тахыта оннукка тиийэ иликпит. Ол гынан манта туох эбэ эбэлэрбит уонна кинилэр куруутун хамсаан үлэлии тураллар. Кини хаһан да тохтообот. Холобура, өрүс турдаҕына муус таннынан куруутун уубут уста турар уонна аллараа бара турар. Вот иннинэн буоллаҕына туох кини куруутун дьэ буол кумаҕын көһөрөн хайаан холобура бу Бэстээх уонна бу Дьокуускай кэрдигэр өрүспүт улаханнык хамсыы турар. Ол онон ити боппуруоһунан дьарыктанан дьону үрдээн сүдү билэллэр. Холобура ити Батаканаал үлэһиттэрэ уонна худохуотчиктар эбэтэр уугастар чааһынай да уйан билэллэр. Холобура былырыын устан ааспыт сиргинэн моторунан уокканан барбат түөлтэн буолар. Эбэтэр буоллаҕына өрүс сүнньүн уларытан олох атыһырынан ити барар. Онон бу холобура бу быйылгы ааскы халаан уутун уутун кэмигэр көрдөрдө. Холобура тун бу кылгастык эттэхэ туох бу өрөспүүбүлүкэҕэ хаамай элбэхтик ууга барбыт бу үөдэй бу быйылгы айдаана айылгы ууга барбата. Уонна олох даҕаны өрүс бу биэрэккэ таххыбата кинилэргэ. Били орто ходуһу уута олох таххыбата. Ол оннугар буоллаҕына бу чугас сылларга уонна үйэтигэр даҕаны улахан уу барбатах сирдэргэ ити туох маймага хатары түгэх нэһилиэктэр бардылар. Ону уопсайынан өрүс тэйиччи курдук ол ону хайтара киһи билгэлээн онно миэрэлэри үрдэ уустук түгэн буолар Онон ити проблематын үөрэтэн оннуттан элбэх бу анал специалистар бары кэпсэтэн аттыһын баһардахпыт тоҕуннук буолла диэн. Вот иннинэн буоллаҕына киһи дэбигис бу баччыһылынан маннык булуу диэн этэр үрдэ ыарахан ол гынан баран бу өрүскэ үлэлиир, өрүһү үөрэтэр, ууну үөрэтэр дьоннор оттон үрдэ сүрдү бары көрө олороллор бу Дьокуускай уонна бу Аллараа Бэстээккэ ардыгар тохтообот бу урсловой процесстар диэн буолуохтаахтар уонна оттон биллэн туран бу Дьокуускай куоракка куруутун төттөрү өттүнэн буолар. Тоҕо бу туох куораппыт городская протока диэн. Кини бобуллан турар ити 70 сыллартан 202 дамбатынан Иннинэн була били биир тымыра суох буолан хааллаҕа дии. Иннинэн бу куорат протоколуттан билигин сотонтон такыыга хылаайа проблема олоруонуттан ыраастаатахтарына эрэ билигин ити улахан суудуналара киирэр буолан тураллар. Уонна иннэ били хаҥа арыы диэн Новый остров диэн үөскээн кини хылаайа уһуу турар иннинэн була ити эргийэн пароходта бит эргийэн сылдьаллар паромнар сылдьаллар үрдээх күчүмэҕэйдэри үөскэтэллэр. Онон ити проблематтан кэнэҕэскэ өттүгэр сүрдээх хайдан барыахтаах ол туһунан оттон хас даҕаны отчуокка уһуруллан уонна бу Москва государственнай университетын өрүс сүнньүн үөрэтэр кафедра халайааччыта академик уонна наука доктора Чалов Роман Сергеевич этэн турар. Иннэ улахан күүстээх үлэ ыытыллыахтаах диэн. Вот ону ити уум туһунан ханаан кэллэхпинэ онон этэргэ дылы уу үлэһитэ буоллаам дии. Инньэ ити курутуйна ханыыбын уонна толкуйдуубун. Онон ол бу билигин биһиги республика быыһыыр сулууспата холобура туохтуур буолла. Хааска халаан кэмигэр бу Ленскэйтэн хаҕалаан Черскэйгэ дылы өрүскэ халаан уута барытын биһиги аргылаан сылдьабыт. Дьон быыһыыбыт уонна оттон дэрби тэптэрии үлэлэрин ыытабыт. Холобура, туох хайаапка киирэн харыы буоллаҕына, биһи түргэнник бараммыт онно алдьатаммыт ууну ыытыахтаахпыт. Ити үлэни ити бэйэм анал идэбинэн даҕаны уонна оттон ити үлэни иһин балайым өрө дьарыктанным инньэ иннэ ол актыыбынайдык үлэлиибит онон этэргэ дылы билигин бу ахсынньы ыйга бүтүүтэ бу эһиилги халаан уутугар бэлэмнэнии туга уураатах кыахтаах республика киһитэ. Онон эмиэ үлэлиэхпит онно. Оччоҕуна бу Дьокуускай эргин дириҥэтэн биэрэххэ наада буолла да? Хаһан, хаһан бу буонан бардын диэн халайан? Билигин ити туоҕа ити Илишпорт территорията били улахан куорат тутуллаары турар. По-моему, Московская набережная. Инни курдук баатта. Вот, онон Илишпорт хаалыахтаах диэн онно хууналар сылдьыахтаахтар диэн. Онон иннэ куорат протокотыгар киирии тахыы боппуруоһугар курутун болҕомто ууран улахан үлэ эрэйиллэр. Тоҕо сырыы суох буолар буоллаҕына ити водоканал бу городской уулар киирбит водозабор аттынан улахан чычааһырыы таххыан сөп. Вот оннуттан Урут элбэх научнай үлэ да оҥоһуллубута, оннуттан бу Водоканал үлэһиттэр үрдээччи үрдү билэллэр. Үлэбэ ыытыллыбыта, иннинэн билигин проблема суох курдук гынама кини кэлин тахан кэлиэн сөп диэн. Оннуттан хабаҕалаан этиэххэ сөп. Ол аата өрүс сүнньэ маннык ол диэки хайыһан баран эрдэҕэ да? Кининнэ туох дии? Кыра-кыралаан маннык баран иһэр буолар. Бу Дьокуускай куорат аннынан бу Өлүөнэ өрүс сүүрүгүн Пономарев арыыта икки аҥы хайытар. Биирэ ити Адамовскай протока диэн бэтэрээ өттүнэн кэлэр, биирэ буоллаҕына Буоралыыр диэн уҥуоргу Бэстээх өттүнэн барар. Итиккэн быдьаһа сылдьаллар. Ол ону өргүлүрүйдааһыҥҥа төлүү ыытыллыахтаах. Кини бэтэрээт түгэр кэлэн били паромнар сырыыларыгар уонна биһиги бу Дьокуускайдааҕы уулар водозаборбутугар постояннай уу баар буолуутун хааччыйар гына диэн.